Pínu hérna við hliðina. Heldur að þú getur nokkuð talað að það? Þið eru bræður ekki. Við Kitty tölum ekki saman. Kitty. Og sigurvegarinn í ár er Kristinn Böðvarsson með rútingsbrota. Já. Riðuveiki komin upp á bænum Bólstað í Bárðardal. Þetta í fyrsta sinn sem veikin kemur upp í dalnum. Þeir telja að samgangurinn sé það mikill. Það ef ég að útrýma veikinni, þá verður það að skera allan dalinn. Kitty, þú verður að hjálpa mér. Þeir eru að koma.